A girl to watch. Na mbere Joan, Joan mũtheu naku. Joan no ũsyoka wa content creation. Nĩtie nona post kĩndũ ena Salome kana nĩ kakũ. Nĩ kala ka tene. Joan, nĩ ketha te yule ngoyu follow up nesa none nĩ Joan, we miss you. Rudi kwa acting bana. Rudi kwa comedy. Joan mũtheu akalainjiwa nĩ mashabiki nũndũ wa ũleo maete content. Na Roka Festival. Na hii mũtisema wewe kwa nĩtwa mĩgumba history neno. Ve kĩndũ kĩngĩ vakendee na ũteti ya Wanda mbaya sana. Na akĩlika wendea hii story ĩtokewa interested. Ndũndavya. Ve story ĩvaa ya mũndũ ũũ wĩ tata wa ng'oma. Na wathi ũnakũniwa vaa Mũlolongo Connection. Nĩ Syũkĩle Music Premier League na Athiani FM. Na andũ nĩmatetete mũno mayasya kana Ken nũnaneenie naĩ. Ĩla ũneetiwe ata? Okay, ata upcoming ĩla inakũnaa wathi vau. We, taku ĩla ũnethukĩĩsye ũneeni wa Ken, na ĩla ũnethukĩĩsye mwana isu ndu inakũnie wathi, na watata kwĩsya andũ maũndũ manakũniwe vaya Hotel Connection ĩvinda ya masindano asu. We, ta wĩ mũndũ wĩkalĩte field-inĩ ĩno mũno, ũtonya kwasya ata kana ũtonya kũmendea ata kuhusu story ĩno? Ken anaĩ right. Sababu yake, ĩsu ĩnaĩ competition. Ĩnaĩ ndanzi. Ati wasyoka kwananga ipawa, enda mina ipawa sya ũme, ĩnaĩ competition. Na kũnaĩ na winners. Na na address ya the winners. Na syĩndũ ila namatavisye kwakwa nĩ valid. Ũndũ andũ mana misinterpretie nĩ vandũ vo. Lakini nyie na interpretie very simple. Na point itatũ. Ĩmwe ĩmwe kĩla mũndũ. Kwa baeka, ii nũndũ nĩwasya ũna interpret na point itatũ. For example, ve pana, ala manasindie vanaĩ Kake number one, number two anaĩ Bunduki. Nĩvo nũkĩte, na kũtinda kwĩthĩnia kũtalĩla. Ĩvo nũke, nĩvo nĩũkĩte. Na ve Mbusyani. Nĩvo nĩũkĩte. Aya, ũka. Mbusyani. Ĩla ũnataviw'e kuhusu ngovia, nyie ndinaosa ngovia, nĩnoosie general appearance. Anaiwe appearance yake, aikwa poa. Na ĩsu nĩ mawĩa, yu, ĩsu nĩ, ona wathi auditions, wĩkawa, ũtavaw'a, umaw'a, ũcriticize, umaw'a makosa. Nĩwakwa, nĩ kana ũka improve. Ningĩ nĩmaneka, kau nĩmanasindie, then what next? You have to, maneawa yue, nĩwavika vau, wavika, yes. But go work on this. We, you enda work na appearance peke yake, kana ina ndeto isu mbingĩ mũtina mũkũthĩĩa kũ. Na naseng'ia mũno ndona andũ ate, ona andũ ma media may stoop too low. Aimoko join mashambiki mambĩĩa yu kũ castigate Ken. Media, you need Ken, bwana. You need Ken, nũndũ Ken. Vau Ken ti ithyĩ ũkwenda, nĩ inyuĩ mũmwenda. They need Ken, nũndũ Ken nĩ legend. Na vai, ndona maikĩa kambana is media. Vaingwa kambana itio, yu mekĩa Ken ateko. Na yu enda mũcastigate. Yu nĩwolilwe kana no mũnidi ĩla ĩngĩ kwa the next event. Nĩw'o. No need kũna mbathi syake nĩ kana ũkĩkata. Ũkwate listenership nĩ kana ũte adverts nĩ kana ũmake mbesa. Ende asa ingĩ media, atangaza ingĩ. Lakini, mũtesya. Okay, twende, kana mina nĩ kana yu nĩ react onthe katũinao kwa mũngĩ. Kwa Bunduki. Kwa Bunduki. Bunduki anetiwe, aneiwe ena raw talent. Talent. Na mo andũ angĩ ma interpret kasya nĩ low, ati nĩ ta yĩnthĩ, nĩ ta yĩnthĩ. Hapana, aneiawa talent yake yĩ raw, yenda ũpĩpĩthw'a. Na nũnatũmĩie ndeto ya mũsasa. Nũkwatya? Of which it was appropriate. Nĩ sawa, twĩ matisi na no, wasia Tusker Project fame. Nĩnasyaisye. Nĩwonie Ian Mbugua? Ian Mbugua akamata Azania ata? Wĩ ngoo nini ũkaĩa no tume ũtĩnũka. But ye vuvua kumbolden, ũkwona ata wĩkĩte ũndũ akamba kwenda ũtwĩla matambi. Akakũlya, "What do you think you have done? You are doing? Shame on you. You can do better." To me, no. Akia Mungu kathimo, keledu kae, umwe kala, keta wata nĩ ka. Mungu nĩ amekele duka umaie mpula. Ya, kamwe kai among the judge, methaa me atatũ. Yu tona, kaasya, to me, it's a yes, it's a yes. Keep it up, keep it up. You know, so they would try to balance na kuneutralize. But yani akuna the heart. Na maana kĩĩ nĩ kĩndũ kĩthaa kĩ planned. We wĩ wa ũkima, we naku wĩ wa correct, naku wĩ wa ku advise. You see that kind of thing? Jeremiah, please find the X on the floor. Stand on it, and when you are ready, sing. Na, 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 na. Na, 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 na. Ni sababu gani mwanitenda hivi? Na, na, na. Uongo mwanena kunihusu mimi. Hamunifahamu, hamujui chenye nafanya maishani mwangu nyumbani. Mwangu nyumbani. Thank you. No. No. You never leave me microphone. Ken anakĩtie kũmanenge kĩla meũkomana nakyo paa nza. Na nĩ kana maumĩle ume avĩvĩthye. Mũndũ we wako na appearance. We yaku nĩ raw talent. Ĩka mazoezi mũno. Kũna live show mũno. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩweetĩkĩlĩka ta brand. Nũndũ ũkethĩa ũtonya kwĩthĩa ĩ nĩũsindie. Lakini vai vandũ wĩtoka perform nĩ. Then ona wĩthĩa kĩkombe nĩ kya mana. Kya mana. Ona ingĩ tano kya mana wenda kũia vu wĩkwatwa nĩ ũvũavũi. Kake nake. Kambae kote na wothi kwa Kake. Mbaeka. Lakini Ken twĩ vu kwa Bunduki. Nũnaisye kana talent ya Bunduki ĩtonya kũmũtethya 10%, 90% ĩno ĩngĩ yĩ vaa yĩ kĩvekanĩ. What is that now? Ipo uve vandũ vu nako kuno kwasya kuno nako nio syĩndũ naĩ naku. Awakon now yu anaiwe yu atwa rate-wa. Ũkambĩa yu ũtakwa ũkangũlya nĩ kũrate-wa yu ametu. Out of 100. No, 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 nĩ rate. Ai, for example, wametu no me rate namba jao, which percentage? No, nĩ kũrate na 60%. 40 nĩ At least wĩna maturity yo, ve bloggers ingĩ mena wana mwingĩ wĩna maturity, na ya kelĩ, wĩna ĩla ĩtawa determination, na wĩna consistency. Nũndũ nambĩĩe kũatĩĩa wĩ YouTube, wĩ TikTok, natindaa TikTok, we. Yu ngakita ũsio ngĩtũ, yu ekalĩte vaa TikTok na TikTok vai mbesa, tũgift tũ, tũkĩana mbesa, ndi ũyo mbesa. Na all of a sudden, nona wakĩlanĩlya yoka YouTube, na nĩnalika TikTok, lakini nakwa yu nĩmenaa TikTok, wetu nga andũ nzobi, wĩthaa wĩlesi. Mũndũ waĩlĩte ũlika, no kangalika ngethĩa, mbwete topic yĩ mũyo. Ngekala, ngekala, ngethĩa, saa ngethĩa. Nĩ na appointment na mũndũ ũsu no ũvikie na wana ngethesya nyũmba. Nĩ atĩ ye wa metu. Nga left, ngasemba, ngathi. Kĩu nĩmene ya TikTok, yĩtũngaa andũ lazy. Neka ya kuandikti ona andũ koma wĩsaa kwĩthĩa ũtukũ wĩ By the way, ũzaĩtye live measya ata, measya ata. Ũndũ ũkotethya kamjadala kake ke mũyo. Wĩkwama. Na angĩ yu motukũ ĩndĩ yu nĩvo vokaa ndũũka syonthe, syonthe ala maneenaa na Kwambĩĩa saa 5. Mwaji. Yu ndilika live, live, nyie nakolile. Completely, neye ndikalike ku. Tume ku kwa TikTok yu. Tuke kwa Sio Kake. Kwa Kake yu. Kake anataviwe nesa, neew'a mũyo, nĩ kamwana kakwa. Mbee, Kake nĩ product ya bench. Kake anatũa vaa kũna wathi ordinary na nini na mũthenya ũmwe na mwosti. Na twakũna wathi wa ndawa. W'onthe akũna ateũvĩtya aina yũmina ndi. Ndi. Kw'onthe vala ngitaa yamba, ndi, ndi, akathea. Vala ndiri, ndi, ndi, ainĩte. Na mashambiki mamwenda. Neew'a twete Kake, Kake sawa kase, mpaka shambiki ũmwe wakwa. Aova Kake kũmũrekodia twaĩ Mei ĩvinda yu, kũmũrekodia wathi ũmwe, ũmwe, ũmwe mpaka December. Nĩ nake ũngĩ ambĩa already arekodiĩte itano. Na mbere nĩ biacara na already recorded akakĩta kumia visa akamwetea vamwe na ve visa. Na Kake, congratulations. Yu akwata sponsorship. Anataviwe ewa, aneiwe kavinya. Yani, twasye Aneiwe kavinya kũ kuona ka aumĩtye o vaa kwa Yatta. Maanisha atĩ, yu nĩwathũkũmie kwa Yatta. Na wathũkũma kwa Yatta nĩ academy. Eyĩta academy. Academia. A band mbingĩ ila isucceediete sya ila academy isu. Sumĩte vau. Na ona top five. Na ndĩkũlya Kake vu kĩla ũlaniĩte vu, anambĩie kĩndũ kĩmwe, yu ambĩie kĩndũ kĩmwe. Vau kwa Yatta, ũlani ya management. Ya mbee nĩ management. Ũkamanya Discipline. Discipline. Mũno mũno ya time. Ya ta wathandĩka vu na malũng'ang'a maku, ile ta wakunda ũkũna wekopi, na ũtĩvwa mũsala, na ũtĩvwa ndũka. By the way, nati yaja nũlũngĩtwe, keana nake wachoka. Discipline na management. Ũndũ ũtonya manage band na nini na ũkasoma. Na ĩndĩ nũndũ wathi pa stage, ũndũ stage performance yĩthaa ili. Ken kũkũnaa stage ta itatũ. Na kĩla stage yalika wĩw'aa yo mbyũ kũliko ĩla ĩngĩ, kũliko ndwĩsa kwĩw'a stage mbĩthĩ. Nũndũ methaa maplanĩte piũ kabisa. Na Ken nĩkĩ wa remain e relevant. Nĩ strict management. Nũndũ wetha kĩolela, nĩkĩ? Wenda kĩolela, ndwĩ na management, you are not strict, wende nĩwaĩvĩia aini, I mean, aini maku, mathi Mombasa mũkakũne show, mavika maelika raanĩ na sherehe. Saa sya ndanzi, nĩmaũmantha. Nĩmaũmantha. Nũketwa ĩngĩ, nũketwa stage ĩngĩ. Yes, yeah. Nĩwĩsĩ ndũnaete mwene business. Na vaingwa mũndũ, vatingwa mbandi Ũkamba ona ũmũnthĩ. Na ndikwona very soon ĩmwe yĩkwĩsa ũvĩtũka Ken in terms of kũete business. Nũndũ Ken alika vandũ, andũ asu ona ntha vate andũ aingĩ nĩmamekia sales. Ũkethĩa no mamwĩta ĩngĩ na ĩngĩ. Kwĩ andũ malikaa stage, ũkamantha sales ikaa kwakyo, ũkesa kwĩthĩa ũkĩta kũokota tũsũva twa kĩndĩngĩ vau na mĩraa na mĩkũka. Nao, kakeanĩw'a kavinya. Nĩneewie mũyo atũmĩwa ni ya kavinya. Nũndũ akeew'a aneew'a nĩ vinya. Kwĩthĩa aneyusũĩsye na akausũa, yu ũkethĩa nĩwakwatwa nĩ kĩburi na nini na nini. Nĩngũtavye, waumĩa kwona matũka vaa maisinde masindano, ve amwe masindie na maĩwa nĩ ũndũ mekwĩkana na ĩngu malea, ona malea kwaĩwa nũndũ meũcapitalize na nini. Nũndũ kĩndũ kĩmwe kyambaa kũlika mũtwe. The moment nĩwasinda. Na nĩwĩsĩ wĩthĩa kyumwa kĩu, yani, kĩla mataa ũvĩtĩte, wa Mutwisho, ai, nĩwekie nesa, kwĩna kĩndũ vaa, ĩkata, ĩkata, ĩka, mashambiki na moka, wĩtha nini, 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 nini. Weka lela, vandũ va kũ ride na nguma ĩno, the usa isu nĩw'o ũpangĩte show, vandũ, nĩw'o yu ũkũnĩwe simũ, nĩw'o ũkũnĩwe, wĩna management yaku ĩkũnĩte simũ, ĩkũlĩtye kũndũ ũkũnĩa, wĩthĩa andũ makwona postani, postani, back to back, back to back. Angĩ metũmĩa ĩ nguma, wĩthĩa ũtũmĩwe mbesa na ila nguma ũtea mũkoelia kĩlavu. Na vaithelwa patingwa show, patingwa chao. Ĩla nzeve yĩvuvĩe nĩ ta tube twĩvuvĩe. Yĩvũthũka. Yĩvũthũka, yĩthela. Yathela ĩkwatwa ichuo tambĩa kwona andũ. Tambĩa kũsũa, kwona Mũtĩsya Maũũ, tambĩa kwona kwakya nĩwandũmĩie. Naku ndivo kwamie nũndũ you did not know what next. Na yu kĩĩ kĩnaĩ platform. No ĩndĩ yu manaiwe, manakitie kuwa you can sing. Sing. Yu ũla ũkwenda, yu teka kena yu anena nesa, asya we, kitonga kunde kũia nthĩ. Ethiũka kũthiũka, ainĩte. That is good. Wau anaiwe kavinya, aumĩte Yatta. Kwonany'a kana nĩwakwatie that experience, na pia o Ken kwamba mũ acknowledge kana aumĩte Yatta. Na ĩndĩ ndasya generally, andũ ake thai mamanya, ũneenetwe nĩ mũndũ ta mũtongoi aminĩte kũ mention. Kĩu already nĩ kick, waĩlĩte ride nakyo positively. Vandũ va kwambĩĩa ũthi ũteta kũ? Yu wathi ũteta ĩ, ĩteta ĩ. Na mashabiki ona vai kĩndũ maũtethya ĩ, na vai ĩsa ndeto isi sya Ken itĩsa ũtavĩkwa ĩ, nĩsyaumie na nĩsyaumie. What you do with the ndeto nĩyo yĩũ depend wĩthwa wĩ mũndũ wa mũthemba mwaũ. Ya, kwoou nyie nasya kana aini asu manakĩtie ũnengwe challenge. Na ndina expect yake ni ande akamakũnangie moko. Ndanaendete ũmachia, na nĩmenachiawa nĩ mashambiki. Wani wĩa wa mashambiki na imo, tiwe wa kũmachia. Na Ken ndweke ma critic, nĩ kana nao mathilĩke. Yu ma prove Ken wrong. Wrong. In the process, vau nĩvo meũtetheka. Na icha kelĩ ve vandũ angĩ Ken ũnaisye, wĩ masindanonĩ, ndwalĩ nĩ kũka ũtũkũnĩa mbathi sya mwini ũngĩ. Asya mbathi sya Kĩmangũ ithaũkĩtwe mpaka nĩsyatũnoisye. Anai anatũmie mbĩthwa anaisye mbathi sya Kĩmangũ na andũ nĩmatũnoisye nasyo. Nĩmatũnoisye nasyo. Nĩwona, anaisye mbathi sya Kĩmangũ andũ nĩmatũnoisye nasyo na ũtina matava. Nĩ makosa kũkũna mbathi syene kana ũwe ũtonya kũkũna Vai makosa kũkũna mbathi syene. Lakini ve andũ nonete very talented. Lakini ũkesa kwĩthĩa vatingwa wathi woo. Mesĩ. Wĩsĩkĩwe. Kwoou mũndũ ũsu ĩla ũkaenda, aenda akũna sya Kĩmangũ, isu akũna sya Ken wa Maria, ũsu akũna sya Kativui, akũna sya Katombi. Na nĩw'ĩte mashambiki aingĩ maiteta nĩ kĩndũ kuma yasya ĩla yu wathi ũkũna mbathi sya Katombi wĩthaa wĩ promote Katombi. Kĩmangũ kya mionthe la vaa nĩ kũkũna ũu nĩ kũpromotiwa always. Ve mbathi sya nzeo mũno itakũnawa, na nĩsyoolile ndũ sya Nĩw'o. Syake na Kakuku. Nĩw'o. Syake na Simba mũndũ. Sya nzeo mũno na yu ona nĩsyoolile. Ona yesikia kana syĩkw'o. Lakini Kĩmangũ nũndũ wa kũkũnwa. Na nĩwĩsĩ Kĩmangũ mbathi syĩ laisi nĩsyo andũ mevundĩasya ngitaa nasyo. But ye, Kĩmangũ ĩ nĩ kana esomanyĩka ĩ. Nĩkĩ? Amanyĩkie nĩkĩ? Nĩ kwamba kwĩyĩaminiwe. Ĩyĩamini no ĩkũna mbathi syaku, kũna, ũkũne, ũkũne mpaka syĩtĩkĩlĩke. Nĩ fan mũno wa Fortune Mwikali kuma ĩla wambĩĩie volume 1. Na Fortune Mwikali atambĩĩa for volume 1, quality ya mbathi syake ndaĩ nzeo, na composition ndyaĩ nzeo, ona vocals syake ndyaĩ nzeo. Ana learn out of experience, athi improve ĩte mũthenya kũthi ũla ũngĩ mpaka ũkopya pyũ. Ĩndĩ nani, na nĩwathũkũmaa. Nesi onena nake ambĩa, aumaa wĩanĩ. Avika wĩanĩ, akaenda akekĩa wathi ũsu uvanĩ. Atosa simũ ati record, na aisunga, aisunga, aisunga. Asungie mbathi isu syake mpaka andũ mesa ũsyĩtĩkĩla. Trust yourself, believe in yourself. Waleo believe in yourself, vai mũndũ ka believe in you. Kweli kabisa. Wenda andũ makuamini, first believe in yourself. Believe in yourself. Na it push, push. Push until hard, push hard. Mpaka metĩkĩle. Mpaka metĩkĩle. Ona malea, trust in yourself. Kuna mpaka metĩkĩle. Yue, ĩvinda yĩmwe, nĩ mwanake. Twaendie na twaĩ Ũmasainĩ. Na yu twĩ Ũmasainĩ wethĩa ĩ, nyendasa kwa kĩvalũa, vu twĩ mantha ivalũa. Ne twaĩ Mũtanzania ũngĩ, ambĩta vandũ vaĩ mũjengo. Twai twethĩa mavia nthũngũ nene. Wakũna undi ĩkalika metho. Ĩla mbũmũki. Ĩla mbũmũki ĩkalika metho. Mavia ala reject maumaw'a kũya kwa quarry, ala mavia ma Portland, kũla makũawa. Nĩsyo twaeteawa syũke kwaka mũjengo. Na yu wakũna u katilanga into pieces tũnini kana tũkeanĩa mwakonĩ. Na yu Mũtanzania ũsu okie ambĩa, "Ndũkũnaa yĩvia yĩĩ vaa kana vava. Ũka identify vandũ vamwe vailĩ ta ve kambonde u." Ũkatalĩkya vau. Na ũitalĩkya vau pamwe, pamwe, pamwe. Na kumbe saa ila wakũna pamwe, pamwe, consistently ĩmwe, ĩmwe. Ona nĩwona andũ angĩ maikũna na nyondo ilĩ. Akũna, ngakũna. Wakũna, ngakũna. Wakũna, ngakũna. Yu twĩ na ila ivũi nene ũkwataa au sya kĩlo 12. Ila syĩtawa ata? Nĩ code hammer. Oh, yu ũkũnaa vau pamwe, pamwe, pamwe. Later, ĩvia yu ĩvyũvaa ĩkavyũvaa ĩkasakona ya crack, ka crack kamwe, na yesa kwanza ũvathũka kwa kĩtaa kona ya palũka, pa, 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 ĩkatũka ĩmwe kabisa. Na nĩwĩsĩ na ngai nĩ experience we. Yu ĩka yu wethĩa ve mũsũngũ ũngĩ vuĩ nĩ Mũkorea aĩ missionaries. Nĩũkie na ena myako, na okie na contractor kuma Ilovi, na ooka na andũ mavundi ma kuma Ilovi akũyũ. Nake yu ũla Mũkorea, ĩla nookie, nookie kĩndũ kya mbee namba ũnewa wĩa wa kũng'ithya malaa, nasyoka nanewa wĩa wa kwaka kasũmba ka ngitĩ, kosokoso ũu ĩtina, ambĩa yu ĩkalaa vaa kwakwa. Yu nĩwĩsĩ nĩnathi namo, yu nĩnathi na Mũkorea kũya mĩjengonĩ. Athi amboni ũndũ, nũndũ yu ambĩtaa maisani ĩvinda yu, nũndũ twaendaa tũkathũkũma na twĩsosyoka ĩngĩ nake Sultani. Twaenda twethĩa ĩ, ekũyũ. Maete yu ala mavia vau. Makũnie ya malika metho, malika metho. Makĩta kwatya mwai kĩtwĩta tũa, tũnaonewa na nini na nini. Na Mũkorea e vau. Noka namea, "I can show you how to do it." Mwana ona endie nosevia yu nasisya vala yu ĩmondokete kidogo. Nambia vundi, nambia ng'endi. Ndi. Ndũĩvi ũthiĩ savalĩ ya 10. Yatũka. Wa, wa, wa. Ne, wa, Mũkorea shughuli ya wa no kana angiwa. Thank you very much. Mũkaumia vuvu athi ngalĩ na iyandete kĩatũ. Kyetawa Voit ĩvinda yu. Kĩatũ kya mbesa mbingĩ mũno na mani appreciate. Na nũndũ wa kĩko kĩu peke yake, eventually, contract, nĩ long story, contractor ũsu nĩ mwesi Osemba. Athi ataivĩta athũkũmi, athi na mbesa sya myako. But at the end of the day, ninye nesie kwĩtha nĩ manager, nĩ in charge wa mavundi asu onthe, ona ninye natũmawa material, ngai ũthoa material Nairobi. Nũndũ wa ĩvia, o kaũndũ kaini nooniwe na neko kamanenge confidence. Yu ĩla contractor wasembie na iye Mũkorea, nĩnĩsĩ kwĩyamini. Namwĩie, "I know this work, I will supervise. You don't need another contractor. Mavundi matĩvaa, let's buy material and I will supervise." Atũvokie ethĩa nyũmba yĩngĩ, na yĩ nzeo vyũ kabisa. Na atongela wĩa ũngĩ na ũngĩ na natw'ĩka supervisor kuku. Na in the process, nevo nesa kũĩvĩwa college. Nasoma 4 years mana na nenũka, kĩla weekend nenũka vu nĩtava mũsyĩ na mũsala wakwa. Saa isu nĩvĩwa nini, ũtaũngamw'a. Na nĩnanengawa transport ya to and Nairobi every weekend na mbesa sya pocket. So, nĩw'o ngũtavya aũmĩa, ĩyĩkĩĩe. Na ĩkĩe wathi ũsu waku mpaka andũ mawĩtĩkĩle. Walea kwĩyĩkĩĩa, wakĩta kwenda vuvu, ndanzi yaku ũkakũna katombi, ũkakũna keni, ũkakũna maimo, ũkakũna kativui, na ũtĩso, ona wĩlea kwĩsa kũkũna kau kamwe, akewĩkĩawa. Mbethya, mũtĩsya tume kwa story nĩsu waweta ũnalikana. Ve kademu ke vaa kekwĩtwa Anita. Kademu ku, nĩwethukĩĩsye latest ya kademu kau? Ndinamethukĩĩsya, nĩthaa nĩ mbĩsĩ, lakini nĩmyonie YouTube. Kĩla kĩmwe kĩ nĩ capture mind nĩ kwĩthĩa nonie yekiwa na ĩyona. Ndĩsisya nĩso yo kana nĩso ndĩsisya ngĩnethĩa yĩ 16,000. Oyi 20, I think 20. Namanya ĩsu video kĩu nĩ kĩsinga wona views syo. Keletu kau, we watata kwĩsya, keletu ku nĩ keũmekĩte kana wĩona ata we? Nũndũ natie, ve ĩvinda kana kũnuwa mũno vaa mũtandaonĩ. Yu keletu kau, keletu kau kenda mentorship. Keletu, ĩsu ĩ star. Ke sawa. Kau nĩ katũngũlũ kangĩ kau kabisa. Na junior yu. Kenda mentoring na nĩkendea ũseo. But nĩkanokie na karaidi na ila mbathi inaĩ controversial syethe. Kaekana na mbathi isu controversial. Yu kalike katunge real songs. Na kai capitalize. Na pia kaikoke, etu moka u, shwa, na maisha kaingi maevia, ma nose dive. Kakwatĩe vau, i consistency. Nĩ consistency, nĩ consistency ĩsu, kaĩ kondũ kekwĩka, nĩsĩ kaikosa kele tundu, kaisoko za andũ matonya fund programs yakwa. Kaikatata lose focus. Kakakũnwĩe metho na kailenga, kai focus vu pamwe, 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 pamwe. Hit after hit, hit after hit, hit after hit. Kau kakaelya kwĩka ũu consistently mwaka ũmwe. Wĩtha vai event yĩtha yĩkwa Ũkamba kate kwĩkwa, kate kwĩkwa. Nĩ kwakyo nĩ upcoming ya mũndũ mũka vaa Ũkamba, ĩla yĩkĩte nesa. Ndĩkĩkalya kana ve ĩngĩ. Wĩsĩ kĩndũ kya mbee ke Wasya. Wasya kaĩ ũsũla. Na apart from kwĩtha ke Wasya, keina nesa, kika kakonga note, note. Nĩkekũatĩĩa beat nesa, nesa. Na ve kĩndũ kĩngĩ, kĩla kĩtesawa wathinĩ. Sura. By the way. Kena look. Kena look. Bas. Na nĩkesĩ kwĩkĩa. That is it. Katoka konea mako. Anita, congratulations. Nĩkĩa bidii. Na ndũkese kwĩthukĩĩsya andũ. Hapo ndio tunapita. Ethukĩĩsye matheri. No, yo naumie ndũkasyoke ĩngĩ, ndũkasyoke mbathi isu sya controversy ndũkasyoke. Anyway, nĩkwatĩ nĩ mwasio. Mũtĩsya tũiminia vu mũnthĩ ve na ũndũ ũngĩ ũkũtonya ũtavya mashambiki. Ndotha kĩndũ kya mbee kũtũngĩa mashambiki ma wa Mĩtu Show na mashambiki ma Mũtĩsya Mao Benji na nũndũ wa support ĩla mũtũnengete. Nĩngwona mũtwĩkĩte wa Mĩtu Show okĩte nesa kũka, kũka. Asanteni. Okĩte nesa piũ kabisa na by the way, me I love. Ona andũ angĩ matinda mbĩa, "Ndũkatate kũhostiwa nini, nini, ndũkatate kwĩka ata mbele," ona ndũkambĩle, ona mashabiki maingĩ meko methaa maeni advice. "Ndũkambĩle kwĩka ata wĩna platform yaku, etha nĩ kĩndũ nene ya platform ĩno ĩsu yaku." Lakini nawe, ĩyo ngũtavye, kĩwanza kĩu wega kĩthaa kĩ monotonous. And I like supporting you. Yuta yu pe andũ nĩ appreciate ya, na nĩw'aa nĩthaa nĩ proud. Yu natatosisya nana. Tũilĩ vaya kwakwa Benji live, ena views 20, subscribers 20. Right now ena 20 something. I'm so happy for her. Na ala angĩ onthe, na all the content creators, kala kangĩ okĩte nesa Katumbe. Katumbe kwatĩĩa vu vyũ, na natie wasya ndũkambĩla kũna interview, lakini nũsyokie, nĩwĩwie, nũnewie wasya wakwa, syoka kũna. Ona makũumanga kũna mpaka metĩkĩle. Kũna mpaka akethukĩĩsya andũ ala meũmumanga memwe ekĩa ngũa naĩ. Ũla ũmweteie ngũa no. Katumbe aĩthi kũwa kĩndũ ona the best. Yu Katumbe yu nĩyo yĩika yake. Na ekale u. Eka u yĩika yake yĩkalaa u. Na asu nĩmo followers make. By the way, eka nĩwete kĩ. Na ũla kwĩw'aa nguswa nĩ vandũ vake. Ũmwe kwa oyu kwa TV host, ko host yuyu. Katumbe, I think she is the best. Katumbe vibe ĩla wĩ nayo vaa TV-nĩ, ona aku wameisi wata kuona ũndũ Katumbe ũkũ vibe na ũtuti. Katumbe is the best. Kusema tu ukweli, vate ũkathĩa kana kwendeesya. Kele tukuone nĩ mũkwona, ĩla kanalikile vu kĩvĩndĩnĩ kĩu kya twa nĩ Rada Time, kana kĩtwa na kĩvĩndĩ kĩu. Rada Time. Ai, Katumbe nĩkaete, nĩke effect ĩla yũkie yu, ona wathi waisya videos syo ena ũtuti TikTok, ona YouTube. Mũthi wĩthĩe ve kĩndũ kĩla kyongelekile na ve kĩndũ kĩla wĩkaetie effect. Yani kaetie impact fulani. Nona yu ĩ concept ĩsu ĩ one of the best. Ũla ũnasũanĩie kuhusu concept ĩsu ya Rada Time. Congratulations. Kongole, kongole. Ĩsu ĩnaĩ timely. Na yu vaa voka andũ characters ile. Paa nini ũtuti wa chuma, bare knuckles. Na ũkeletu ka nĩ ke undefend. Nona that ĩtawa antagonism ĩsu. Nona ũndũ ũmwe na debate va, nĩ ngũ defend. Yu ũtamu wĩ nthapa. Na watosisyo na video syo mekia mbingi, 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 lakini wona mekia 1 hour, nĩ seat ya 1000 plus. Wona video kwĩkeka iti 1000 plus per hour. Per hour. Kĩndũ kĩu kĩka nĩ kĩseo. Sawa. Actually, yu opinion ya andũ nĩyo matter. According to me, that kĩndũ kĩu, that concept is sawa piũ, na marani nayo. Congratulations, yeke nĩ bidii. Na mwĩkolo nĩ keletu kanka waketwa Star Mala. Star Mala. Star Mala nake ũkĩte nesa. Nĩũkĩte. She's a news anchor, na pia kena platform yako. Pia enda ipa tuka mambo support. Subscribe. Na nĩko kwaumia wathi ũmũnthĩ nĩ? Star Mala no wina. Oh, yes, na, sorry, sorry, sorry. Star Mala nĩ mũtangazi wa Kamba TV. Nande vaitiwa nĩ na nini Kazinga. Kazinga no kono pe kale tuka kwita star somebody. Namba mara kauthi find out na twikolwe nĩ another upcoming twenda mentor pekele tuketawa Liz actress. Liz actress in this kaka Venus TV. Venus TV. Also that is also another upcoming Kamba girl. Ntukasa kana akitia na Joan Muthoni for the longest na manasoma ĩmwe university. for the longest. So she's also a girl to watch. Na by the way, Joan mũtheu naku. Joan no ũsyoka wa content creation. Nĩtie no na post kĩndũ ena Salome kana nĩ kaku. Nĩ kala ka tene. Joan, nĩ ketha te yule ngo follow up nesa no nene. Joan, we miss you. Rudi kwa acting bana. Rudi kwa comedy. Joan mũtheu akalanjiwa nĩ mashambiki nũndũ wa ũleo maete content. Na Roka Festival. Ate maete content. Joan, we love you. Kwanza ila sya ũteta content. Isu nĩ mwana kwa content. Mwana Joan kwa tata, kwa tata wije Joan kala ka mũgisi bana kala kwa. Kana, Joan, ekana na content ii syaku sya nini, eko kuma your true character. Your true character nĩ teta. Kũteta. Kwanza yu, nĩsio sya TikTok kanini ka clip twakitie nake, tũyakitie wathi ũngĩ. Atetete, yu andetetie. Ano nĩthĩie kena over half a million likes na ndiakwata video yĩna video. Katika isu nĩyo katika video yakwa ĩla yĩ likes mbingĩ mũno. So, Joan, character yaku nĩ teta. Yeah, mashabiki wanakumiss bana. Mantho mũndũ yenge vaa, vandũ teta syo, teta sya na. Maneta nĩ wa mĩtu. Na atieka kwĩw'a opinion sya andũ angĩ. Engũtavye, nũtonya ũkontroliwa nĩ mũndũ, ũka lose focus, ũkananga brand yaku, no mũndũ wĩ mũlose. So please, content ya yũke number one. Then the rest nĩ syatonya kwate. Ĩĩ. Na so, mũthenya wa ũmũnthĩ, mwĩtwekee tũvikye video ĩno vau. Na asanti mũno nũndũ wa kwatĩĩa video sitũ. So, thank you for watching. Let's meet on the next video. Bye bye. Thank you.